Wi tid i d-ittwalin TV5, mazal la nettkemmil akka tidwilin-nneɣ ɣef tsekla taqbaylit, akka teẓram, taggara-agi, iseggasen-agi ineggura, zeg qqareɣ-tt-id, d ayen yessefraḥen imi simi armi d-rennun akkaki aṭas imyura, aṭas n tullisin, aṭas n ungalen, aṭas n yidlisen s umata d-yetteffɣen akka di tsekla taqbaylit. Yiwen gar udmawen i yessefraḥen, aṭas ay yella deg wannar tura, d Ḥusin Luni. Ḥusin Luni, akka teẓram, yesɛa ungalen, yesɛa tullisin, yesɛa yakk, yesɛa ura, yettekka di yiwet akken usenfar n uxxam usiẓreg amaynut Imru. Nruḥ ad nesqerdec fell-as tadwilt-agi, askasi-agi nekk yid-s, ad s-iniɣ i Ḥusin Luni, azul fell-ak. Azul, azul a Dda Racid, ad iniɣ azul i wid akk aɣ-d-iwalin, ssarameɣ ad d-sfaydin ciṭ-agi n tdiwennit, neɣ ciṭ-agi n tedwilt. Akka i d-bedduɣ yal tikkelt tidiwinin akked yimyura-nneɣ, wi tid i d-ittwalin TV5, ad ẓren d anwa-t Ḥusin Luni, d acu i yura akka tura. Di tira, ma tebɣiḍ bdiɣ-tt-id di tazwara s tira n tmedyezt, meḥsub akken akk i d-beddun yimura n umaḍal merra, n tmura merra, neɣ n yidelsan merra. Kkiɣ akka deg waṭas n tfaskiwin, am nekk am yilemẓiyen iqbayliyen di tmurt n Leqbayel, anda tella tfaska nettekka, anda yella temzizzelt akka, nettruḥu, yella wanda i ɣ-d-fkan arrazen, yella wanda i nettekka kan, nexdem-d timusniwin akked yimedyazen nniḍen, akked d imusnawen, akked wid terza akk taluft-agi n tsekla. Sin akkin, asmi kkreɣ ar usufeɣ, meḥsub wakken ad sufɣeɣ adlis, ur bdiɣ ara s tmedyezt. Dɣa aṭas i d-yeqqaren acimi ur d-tebdiḍ ara s tmedyezt, imi meḥsub tebdiḍ tettaruḍ tamedyezt, d acu kan truḥ tessufɣeḍ-d ungal d amezwaru, acku d ungal i d-tessufɣeḍ d amezwaru deg 2013 s uzwel Tfuk ur tfuk ara. Nekk yuɣ lḥal d tamsalt n usiẓreg, deg 2009, dɣa i tikkelt tamezwarut i qerrbeɣ ɣer uxxam n teẓrigin, ar yexxam n teẓrigin, imi mačči d yiwen, mačči d sin. Meḥsub steqsaɣ akka, amek itteddu usufeɣ-agi n udlis, amek i zemreɣ ad d-sufɣeɣ ammud n tmedyezt-nni i yellan ɣur-i. Sin akkin am akken qublen-id, meḥsub s ucefcel, ulac asebɣes ar wayen-nni, yella wanda i ǧǧiɣ adlis yeqqim, iɛedda i useggas, iɛedda i sin iseggasen, ulac ula d lexbar, meqqar ad d-inin ur yelha ara, neɣ yelha, neɣ hata wacu ixuṣṣen, hata wacu yelhan. Sin akkin llan wid wukud qeṣṣreɣ akka, deg wid i ɣ-yezwaren deg unnar-agi, nnan-d acimi ur tessufuɣeḍ ara ahat ayen nniḍen, neɣ ad sen-tessumreḍ, neɣ ad tpropoziḍ ayen nniḍen i yixxam n teẓrigin. Imi dɣa di tallit-nni teqwa akkagi tmedyazt i d-itteffɣen, ungalen drus, ma tebɣiḍ, deg 2009 arma 2010, 2015, irkul mačči am taggara-agi tan, aqal azal n 10 n wungalen i d-itteffɣen i useggas tura, ahat. Di tallit-nni, dɣa ttekkaɣ s wungal-agi Tfuk ur tfuk ara, werɛad yeffiɣ deg yiwet n temzizzelt, qqaren-as arraz n Ṭaher Ǧawut, texdem-it yiwet n tidukla n Micli, waqil ma cfiɣ-d, deg 2011 neɣ 2012 akkenni. Sakin, dɣa imi tuɣ ihegga, yewjed d adlis, yeqqim-d kan usufeɣ-is, dɣa s usebɣes n kra n yimeddukkal, kkreɣ ssufɣeɣ-t d ungal s yiman-iw, meḥsub c'est une auto-édition. Ssufɣeɣ-t i yiman-iw, seddaɣ-t i yiman-iw, walaɣ meḥsub leṛyuy n wid yeqqaren, nnan-d d ayen yelhan, ɛǧeb-asen, aṭas i t-yeɣren, ama d iselmaden n tmaziɣt di lawan-nni, ama d imeɣnasen, ama d imeɣriyen kan akka. Syin akkin, meḥsub greɣ-d taqejjirt ɣer tsekla. Dɣa ciṭ ciṭ imi ttaruɣ akkenni d iḍrisen d wayen nniḍen, meḥsub xedmeɣ ula d tisuqilin, dɣa d tagnit n tfaskiwin n tmedyazt, ttaken-aɣ tagnit dinna, imi tettili dɣa tafaska i yellan zik, Si Muḥend U Mḥend Yusef U Qasi, d tafaska n tmedyazt, d acu deg-s daɣen timsizzelt n tsuqilin n yisefra. Dɣa akkenni ula d nekk imi ttawiɣ, meḥsub, tisuqilin, ttekkayeɣ s tsuqilin, yella usebɣes deg kra n yimeddukkal, nnan-d acimi ur tessufuɣeḍ ara kra n wayen akka i d-tessuqleḍ. Yuɣ lḥal, lawan-nni suqleɣ-d kra n yiḍrisen seg udlis n Ǧebran, Xalil Ǧebran, Le Prophète, rriɣ-ten-id ɣer teqbaylit. Llan wejden, dɣa kkreɣ ssawḍeɣ adlis-nni, ssumreɣ-t neɣ propoziɣ-t i uxxam n teẓrigin Mehdi. Dɣa ur ɛeṭṭleɣ ara, kra kan n wussan, ufiɣ-t, skud ur s-ǧǧiɣ ara uṭṭun n tilifun i wakken ad yi-d-yessawel. Asmi ɛeddaɣ akkenni 15 n wussan, yenna-k anda terriḍ akka ttqellibeɣ fell-ak, adlis akka ad t-nessufeɣ, tura ad t-nessufeɣ s lɛejla, nniɣ-as dɣa awi-d ukan, rrbeḥ a tafat. Aǧǧa yessufeɣ-it, ur iɛeṭṭel ara yeffeɣ. Yedda, yeɛni, d adlis meḥsub i iɛeǧben i waṭas n yimeɣriyen, skud d tafelsafit n tudert, d agraɣlan daɣen di tsekla tagraɣlant, mucaɛ mliḥ, udlis Le Prophète n Ǧebran, Xalil Ǧebran, gar tacciwin kan, mačči d ayen yerzan kra n nnbi n kra n ddyana, ma d tineslemt neɣ d ayen nniḍen, axaṭer aṭas ur yeẓrin ara d acu i yellan ar daxel. Dɣa teḍra-yi yiwwas, ɛeddaɣ ɣer yiwet n tnedlist, nniɣ-as ahat ad ak-id-ǧǧeɣ kra n yedlisen. Twalaḍ nekkni dagi di tmurt imyura akk, meḥsub d nitni ttɛawanen, xas ma yella umaẓrag neɣ l'éditeur, ttɛawanen ula d nitni deg useddu n wedlis-nsen. Nniɣ-as ad ak-id-ǧǧeɣ kra n yedlisen. Yeṭṭef fell-i kra, sakin tɛedda ddurt, zziɣ-d ɣur-s, yenna-yi-d yiwen ccix n lǧameɛ, d leḥram adlis-agi ad t-zzenzeɣ. Yak, yenna-k fkiɣ-t i ccix n lǧameɛ, yenna-k, yenna-d ilaq ara ad yenz udlis-agi. Ruḥ, maɛlic, nniɣ-as awi-t-id akka, ihi maɛlic, ad t-nzenz anda nniḍen. Meḥsub dagi, di temdint n Draɛ Ben Xedda, neɣ Mirabeau, anda ulac dɣa tinedlisin. Ahat snat neɣ tlata kan i yellan, d acu, imeɣriyen, xas ad ilin, ur ttafen ara tagnit. Meḥsub waki gar tacciwin kan i k-d-nniɣ. Sin akkin, dɣa, segmi ttaruɣ akkenni, ama d iḍrisen, ama d tullisin timecṭaḥ akkagi, teɣli-d temsizzelt n Ben Belɛid At Ɛli, ixeddem tesbeddit Tiregwa. Ceggɛeɣ di teẓrigt-is tamezwarut, la première édition, ceggɛeɣ yiwet tullist, ceggɛeɣ yiwet tullist, dɣa tewwi-d arraz amezwaru di temsizzelt-agi dɣa, meḥsub d asebɣes daɣen ɣef tira deg uḥric-nni neɣ di taɣult-nni n tullist. Dɣa kemmleɣ tullisin-nni nniḍen, jemɛeɣ-tent-id, ssufɣeɣ-tent d adlis imi fkiɣ azwel Seddaw Tercact, dɣa d azwel n tullist-nni i yewwin arraz-nni n Belɛid At Ɛli. Sin akkin, tagi deg 2015, acku la traduction-nni neɣ tasuqilt-nni teffeɣ deg 2014, tagi, ammud tullisin deg 2015. Kemmleɣ, swejdeɣ neɣ heggaɣ-d yiwen n wungal imi fkiɣ azwel Asebbaɣ, ttmeslay-d ɣef tudert n yiwen n unaẓur i isebbaɣen, un artiste peintre. Meḥsub mačči d asebbaɣ n leḥyuḍ, wagi d asebbaɣ n tẓuri. D adlis i sumreɣ dɣa i waṭas n yexxamen n teẓrigin. Iɛeṭṭel ur d-yeffiɣ ara. Taggara uɣal ufiɣ-d amaẓrag i t-yessufɣen. Yedda, yuɣal ami nerna nessufeɣ-d une autre édition syin akken ikat. Hata s umata ciṭ umecwar gar tmedyazt d tira. Tanemmirt a Lḥusin ɣef umecwar-agi i d-tefkiḍ akka-agi inek. Ad s-nruḥ kan yiwen yiwen, axaṭer temmeslayeḍ ɣef Nnbi, Nnbi d tasuqilt i txedmeḍ i Xalil Ǧebran. Xalil d yiwen umaru alubnani ameqqran i d-ikkren di New York, di Marikan, yura Le Prophète, aki i yelḥa aṭas deg umaḍal, yettuseqqel aṭas n tutlayin, keččini terniḍ-d taṣeddart-inek daɣen. Maca, a Ḥusin, Xalil Ǧebran Xalil neɣ Le Prophète-agi, ur telliḍ ara d amezwaru i yessuqlen akkaki Le Prophète ɣer teqbaylit n Nnbi, acku yella yiwen uqbel-ik, u llan daɣen kra usan-d mbeɛd, a wi yufan ad d-teḥkuḍ akkaki amezruy n tsuqilt n Nnbi, Le Prophète n Xalil Ǧebran ɣer teqbaylit. Wis sin, acku tella yiwet n tsuqilt i yeffɣen deg useggas-nni n 90, deg 1991 akkenni, teffeɣ ɣer teẓrigin La Fourmi, ixdem-itt Farid Ɛebbac. Dɣa meḥsub ssikdeɣ ar ɣur-s d acu, tameslayt neɣ tutlayt deg iseggasen-nni n 90 akked iseggasen-nni mi i d-heggaɣ nekk tasuqilt-agi txulef s waṭas. Aṭas n yimeslayen i d-yennernan, aṭas n tenfalin i d-ikecmen daɣen ar umḍiq n tsekla. Meḥsub ur d-qqareɣ ara tif tamezwarut neɣ tif tamezwarut, d acu, c'est une version, d asumer-inu, netta ixdem d asumer-is, akken daɣen i d-nella deffir tagi, nekk xedmeɣ-tt deg 2014 i d-yeffeɣ udlis, tella yiwet n tsuqilt n Yusef Ɛelliwi i yeffɣen di Fransa, teẓrigin L'Harmattan daɣen, isemma-yas, yekkes azwel Amsayer, ula d netta. Akken llant daɣen tsuqilin nniḍen i la ttheggin kra ar Icawiyen neɣ ar Imaziɣen di Lmerruk. Yella même, yella yiwen n umeskar, yenna-yi-d ad yi-d-tceggɛeḍ adlis-agi akken ad yessiked ar ɣur-s di Lmerruk, meḥsub Imaziɣen n Lmerruk. Yebɣa ad s-yexdem ula d netta tasuqilt. Meḥsub ad tɛiwen tsuqilt. Nekk daɣen deg usuqel-agi ɛawnent-iyi aṭas tsuqilin nniḍen, ama d les versions françaises i yellan, ama d les versions arabes, acku adlis-agi yettwaru s teglizit di tazwara. Ula d la version arabe i yellan, c'est une traduction. Atan. Tanemmirt ɣef ttfaṣil-agi, a Lḥusin. A Lḥusin, aseqsi d-itteddun, ad nuɣal alamma d arrazen, xaṭer iban-d, yeɛni belli Lḥusin d yiwen n yimru igerrzen, akken i qqaren s teqbaylit, une belle plume, neɣ s tefransist, semḥet-iyi, sufet-iyi, une belle plume, acku amecwar-ik ihedder-d s yiman-is, keččini tewwiḍ akkaki arraz-agi Belɛid At Ɛli, tullist d-yufraren deg useggas n 2015, ur tɛeṭṭileḍ ara, telliḍ d amezwaru i yewwin ungal ifazen ar Tiregwa, ladɣa tusiḍ kan après, mbeɛd sin imyura imeqqranen n tsekla taqbaylit, Ɛmer Mezdad akked Ɛmer Ulamara. D acu d uḥulfu-nnek mi tḥusseḍ belli tewwiḍ tamezwaru, keččini, la nouvelle génération, tasuta tamaynut i yewwin i tikkelt tamezwarut arraz n Racid Ɛlic n Tiregwa? D acu d aḥulfu-nnek mi d-yewweḍ lexbar belli kečč i t-yewwin? Di tazwara, ad d-zwireɣ qbel seg uḥulfu n wasmi i d-iṣaḥ warraz n Belɛid At Ɛli, taki deg 2014. Acku di tallit-nni, ma tebɣiḍ, di temzizelt-nni, aṭas n yimura i yellan, meḥsub d imura i yettarun akken ilaq teqbaylit, gar-asen Murad Zimu, Muḥemmed Arab At Qasi, d waṭas nniḍen. Dɣa mi d-walaɣ, dɣa d nekk i d-yufraren gar yimura-agi, iṣaḥ-iyi-d warraz amezwaru gar yimura-agi irkelli, meḥsub d iseɣ meqqren, sin akkin d arraz n Racid Ɛellic deg 2017. Arraz-agi daɣen, D ayen i yessferḥen daɣen, i d-yernan tabɣest, imi akka i d-tenniḍ, yezwar-d daɣen, ak yella, ḍefreɣ-d imezwura am Dda Ɛmer Mezdad, neɣ d Salem Zeddiya, neɣ d wiyaḍ i yezwaren wwin arraz-agi deg iseggasen-nni yezrin. Meḥsub d ayen yessebɣasen s waṭas, d ayen i yettkemmilen tabɣest i yiwen i wakken ad yaru mi ara iwali, meḥsub xas d la reconnaissance neɣ d aceqqer n yimeɣriyen neɣ wid ifernen adlis-agi, fkan-as arraz. Tanemmirt. Keččini, a Lḥusin, aql-ik deg wannar-agi n tsekla taqbaylit, tgeḍ tamawt d akken segmi d-texleq, i d-tlal, arrazen n Tesbeddit Tiregwa, ma tgeḍ tamawt, taggara-agi qwan aṭas warrazen i tsekla taqbaylit, d acu d tamuɣli-inek? Aṭas i ttwaliɣ akka, ur tebbun yerra-d aḍar-is. D tidet, d tidet. Meḥsub ula si tazwara, akken kan i d-iban warraz Belɛid At Ɛli, timzizzelt Belɛid At Ɛli, akked syin akkin ar zdat d arraz n Racid Ɛellic, bdan ttnulfun-d warrazen nniḍen di tmurt n Lezzayer, meḥsub d arrazen yerzan tamaziɣt. Acku zik llan warrazen, llant temsizzlin, d acu ulac, ur tettekka ara tmaziɣt neɣ taqbaylit, ur ttekkant ara. Meḥsub ar tura, yeɛni, ula d tura llan kra n warrazen ur tettekka ara teqbaylit. Maca segmi walan-d meḥsub Tasbeddit Tiregwa texdem-d arrazen-agi, ahat bɣan ad as-d-gezmen abrid, neɣ ur ẓriɣ ara amek, snulfan-d arrazen am arraz n Asya Ǧebbar, arraz n Muḥemmed Diba, wigi zik ulac, ur tettekka ara tmaziɣt deg-sen, tella s tefransist neɣ s taɛrabt. Meḥsub ahat d ayagi i yeǧǧan. Lḥusin, d ayen yessefraḥen d'un côté, neɣ ala? Si tama, d ayen yessefraḥen, akka kima qqun warrazen, d asebɣes i tsekla taqbaylit. Tura, yeɛni, d asebɣes. Si tama, d asebɣes. Si tama nniḍen, ahat d asexṣer neɣ d aseɛreq n lǧerra i yimeɣri n tsekla taqbaylit neɣ tamaziɣt, s umata d taqbaylit, imi ulac aṭas n wungalen neɣ n tullisin i d-itteffɣen s tcawit akka neɣ s temẓabit, drus, ussan, iseggasen-agi kan ineggura i bdan tteffɣen-d, ahat dɣa d arrazen-agi i ten-yeǧǧan ḍemɛen ahat d asebɣes neɣ ad rebḥen di temzizzlin-agi. Si tama nniḍen, xas ulamma yella-d d asebɣes, d acu, mi ara twaliḍ anwa i yettilin di tseqqamut neɣ di tesɣuma i iferrnen wid i d-yettufraren di temzizzlin-agi neɣ deg warrazen-agi, ad tafeḍ d wid yexḍan akk i tsekla taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata. Meḥsub ur ẓriɣ ara d amek ara t-id-iniɣ, d acu, ahat la crédibilité ur tt-sɛun ara ma yili ulac kra umussnaw neɣ n win yettwaxeṣṣen di tsekla tamaziɣt i yellan di tseqqamut-nni. Xas ula d imyura, mačči ama d les spécialistes kan neɣ d wid yettwaxeṣṣen deg winat di tsekla-agi. Xas ula ad ilin d imura i yuran, sɛan tirmit, ttwassnen deg unnar-agi, ad ten-fernen ad ttekkin di tesquma-agi, ayen i d-ssufɣen arrazen. Wala dɣa di tazwara, seg zik, yella Mass Ayt Waɛli, Nasreddin Ayt Waɛli, netta i yessenqad s waṭas tasekla, neɣ ayen i d-yetteffɣen d ungalen neɣ d tullisin deg unnar-agi n tsekla taqbaylit neɣ tamaziɣt, taqbaylit, ad d-iniɣ taqbaylit. Tamuɣli-s am akkenni yettwali arrazen-agi ssufuɣen-d, ur d-ssufuɣen ara arraz, ur d-ssufuɣen ara amaru yufraren neɣ tira yelhan. Meḥsub am akken ttkellixen i yimeɣri, ad s-d-ssufuɣen yiwen, ssifriren-t-id, yuɣ lḥal mačči d winna i ilaq ahat ad d-yifrir. Dɣa imeɣriyen-nni neɣ wid yettazzalen deffir neɣ qqaren ungalen d tsekla, ad ruḥen kan ɣer winna, d winna i d lewhi-nsen. S timmad-iw greɣ tamawt, kra, ur d-qqareɣ ara yakk, kra n wungalen i yettekkan di temzizzlin-agi, ad teldiḍ asebter amezwaru, ad tafeḍ deg-s ugar n 20 n tuccḍiwin n tira. Tagi d tamezwarut, bla ma nuɣal ar wayen nniḍen, ama d aɣanib, ama d titiknikin n tira. Meḥsub ur ẓriɣ ara ma ddreɣlen, ur walan ara annect-nni, neɣ akka ɛemden. Bɣan ad d-inin belli tasekla-agi ulac deg-s. Ur neẓra d acu, akken yebɣu yili, llan wid i d-yufraren, neɣ i d-yettufraren sya ɣer da, ahat uklalen. Meḥsub win yewwin arraz dinna, ça veut pas dire yufrar, win ur newwin ara arraz, mačči yebɣa ad d-yili ixuṣ. Lakin llan daɣen wid yewwin arraz dinna, ahat uklalen. Ad d-fkeɣ amedya n Murad Zimu, taggara-agi, s wungal Kawiṭu, i d-yewwin arraz n Muḥemmed Dib di Tlemsan. Murad Zimu nessen-it yettaru, d amaru yufraren, xas ulamma, amek ad d-tiniḍ, ahat mačči d taseqqamut imeɛnen i ifernen adlis-nni, d acu neẓra-t yettaru, nessen tira-ines. Nekkini si lǧiha-inu neɣ s tmuɣli-inu, qqareɣ-as d asebɣes, akken yebɣu yili d asebɣes. Syin akin d amezruy i d-yessifriren tasekla icebḥen d tsekla ixuṣṣen d wayen n dir maḍi, ur yelli d tisquma neɣ d arrazen, ur yelli d ayen nniḍen. Ciṭ kan n usebɣes i wakken ad arun, i wakken ad yili umɛaned, ad arun irkelli wid yessnen ad arun. Syin akin amezruy ad yesɣerbel, ad d-yekkes ayen ara yeqqimen i lebda, ad d-yekkes ayen ara yemmten neɣ ad ur yettban ara ar zdat. Tanemmirt a Lḥusin. Aseqsi d-itteddun, wissen Lḥusin ma yesɛa akkaki kra usenfar i d-itteddun, akkaki ungal amaynut neɣ ayen nniḍen? Sɛiɣ isenfaren, mačči d yiwen, mačči d sin. Sɛiɣ tullisin, sɛiɣ ayen yeɛnan ungalen, d acu, tasaɛet-agi mazal ur fukeɣ ara, imi yella wayen i ɣ-iceɣben di tudert. Aṭas n tlufa, mačči d yiwet, mačči d snat. Ahat ma qqimeɣ sya zdat ad ten-fakkeɣ. Sɛiɣ, meḥsub, iɣawasen neɣ des plans fukken, ama d ungalen neɣ d tullisin. Aql-i tura sya ɣer da, ma ttuɣaleɣ-d, ma d-akreɣ iman-iw ɣer dinna ar umḍiq-nni, ttɛaraḍeɣ ad d-fakkeɣ akka kra neɣ ad snerniɣ ciṭ deg-s. D acu, greɣ iman-iw si tama nniḍen di tsuqilin, imi yella wacu i d-ssuqleɣ, ur bɣiɣ ara ad d-bedreɣ izwan si tura, ad ǧǧeɣ imeɣriyen ar deqqal ad skeflen, neɣ ad walin d ayen i d-ssuqleɣ ad d-yeffeɣ ɣer zdat. Llan tura ma drus tlata n yedlisen i d-ssuqleɣ. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ meḥsub izwan-nsen, nniɣ-d ad ten-ǧǧeɣ axir d tamuffirt i yimeɣriyen. Akka i d-tenniḍ, ad ten-neǧǧ kan d tamuffirt, imeɣriyen, aseqsi d-iteddun, a Lḥusin, d akken keččini tkecmeḍ aṭas di leṣnaf neɣ n taggayin n tsekla taqbaylit, tekkiḍ-d seg unnar n tsuqilt, tekkiḍ-d seg unnar n wammud n tullisin, tekkiḍ-d seg unnar n wungalen. A wi yufan ad d-tiniḍ awal-ik ɣef yiwet n taggat anda Iqbayliyen xuṣṣen aṭas deg-s, ladɣa d tin isehlen, mačči d tin i iweɛren, maca ǧǧan-tt, u mačči d ayen i yelhan i dderya-nneɣ, ayen imu neqqar tasekla n yilmeẓyen neɣ n yigerdan, littérature jeunesse et littérature enfance. D acu akka yeǧǧan ahat Tiregwa ad tesker arraz-agi n Ṭawes Ɛemruc n tsekla n yilmeẓyen? D acu i d awal-ik ɣef annect-agi? Tura d tidet, amer d lebɣi, timetti, win yebɣan ad tt-yebnu, ad yezwar seg lsas. Lsas d igerdan. Lsas d igerdan, meḥsub tlaq-asen tsekla. Tlaq tsekla ara iruḥen i igerdan ad tt-ɣren, i wakken d nitni ara yilin d imeɣriyen uzekka. Yella-d akka wacu i yellan d adlis neɣ d idlisen i d-yeffɣen yerzan tasekla n yilmeẓyen, littérature jeunesse. D acu drus, d acu drus. Amer d lebɣi, xas ula d tisuqilin kan si tsekla tagraɣlant, nezmer ad d-nsuqel i wakken, meḥsub xas ur nezmir ara ad d-nesnulfu, nezmer ad d-nerr kra n wayen yellan d agraɣlan neɣ kra n wayen yettwassnen deg idelsan nniḍen, ad t-id-nefk i yilmeẓyen-nneɣ i wakken d nitni ara d-nheggi d imeɣriyen n uzekka, yerna ad ten-irafeq neɣ ad yeddu di tudert-nsen, di lebni n twademt-nsen neɣ la personnalité-nsen, ma nebɣa ad ten-id-nejbed ɣer yidles-agi-nneɣ s umata. Yeɛni d ayen yelhan ma yellan-d akka warrazen yerzan tasekla n yilmeẓyen, imi d asebɣes. Rnu tikwal dɣa ula deg unnar n tnedlisin neɣ ayen yerzan les librairies, aṭas n yimdanen i yessuturen adlis i warrac neɣ adlis i warraw-nsen, imi walan-ten yakk qqaren deg uɣerbaz neɣ di lakul tamaziɣt, akken yebɣu yili, xas llan wid ad yebɣan ad sbeɣsen arraw-nsen, tikwal ur d-ttafen ara d acu ara sen-id-aɣen yecban ungalen. Walaɣ kra i d-yessuqlen akkagi kra deg yedlisen yecban Tom Sawyer i d-yessuqel Muḥend Aɛrab n At Qasi, d kra deg yedlisen nniḍen, d acu drus. A wi yufan ad qwun aṭas, ama d tisuqilin, ama d asnulfu. Ahat ar zdat ad uɣalen wid yettarun neɣ wid yesɛan lmil mmalen ɣer wayagi, imi d lmil daɣen, c'est question de style. Yella win izemren ad yaru i ugrud, yella win izemren ara. Daɣen tasuqilt telha, a wi yufan ad d-nsuqel s waṭas. Tanemmirt aṭas, aṭas. Tura, aseqsi d-itteddun. Kiki, neẓra belli, Lḥusin, taggara-yagi tenniḍ belli ur tesɛiḍ ara lweqt, terniḍ-d yeɛni ccɣel iman-ik, tkecmeḍ anda akin n usiẓreg, tesbeddeḍ-d kečč d imeddukal-ik, waqila, axxam n umsiẓreg, d ayen i yelhan i teqbaylit, Imru, nwali belli taggara aṭas i d-tessuffuɣ taggara-agi, u yeɛni d asebɣes nniḍen i tsekla taqbaylit, a wi yufan ad d-tiniḍ amek i d-tusa tekti akken ad tesbeddem axxam-agi usiẓreg Imru. Tura di tazwara akka i d-nemmeslay sgelli, meḥsub ɛeddaɣ-d yakan, nekki d ameskar, mmugreɣ-d yakan uguren n usiẓreg. D annect-nni i yeǧǧan di kra n yimeddukkal, Nekker, nenna-d ma nezmer ad nger iman-nneɣ deg unnar-agi, ahat d asebɣes i yimura ilmeẓyen, neɣ xas ula d wid itewlen, d wid izemren deg unnar-agi. Nger iman-nneɣ, nesnulfa-d axxam-agi, teẓrigin n Imru. Syin akkin, netteddu ciṭ ciṭ, ma tebɣiḍ, mačči aṭas aya, seg 2018 ar da. Dɣa temmuger-aɣ-d, neɣ yemmuger-aɣ-d yiwen n useggas n lḥirak anda ulac yakk, meḥsub, amḥerrek adelsan, tḥerrek akken nniḍen, ur tḥerrek ara deg wayen yerzan idles neɣ d tasekla. Syin akkin ifuk useggas-nni daɣen, yerna-d useggas nniḍen n waṭṭan-agi n Covid-19, daɣen rnu terwinna. Meḥsub nufa-d iman-nneɣ am wakken-nni ddac ddac kan, meḥsub ur yewɛir ara, ur yeshil ara i wakken-nni ad neddu deg ubrid-nni i nebɣa akken niqal ad t-id-nenǧer. Niqal nebɣa ad nesebɣes akka kra n yilmeẓyen irkelli, yuɣal mačči d ayen i nessaweḍ. Neɛreḍ akka s wayen i nezmer. Ar tura mazal netteɛreḍ, yeɛni ur nefcil ara, netteddu ciṭ ciṭ. D acu, teṣɛeb liḥala, mačči d ayen isehlen. Si tama imeɣriyen n wedlis aqbayli neɣ amaziɣ drus, drus i yellan, mi s umata nekni nessufeɣ s waṭas adlis n teqbaylit neɣ n tmaziɣt, neɣ si tama imeɣriyen drus, si tama nniḍen ulac, meḥsub akka imeḍqan n udellel neɣ tidwilin neɣ d acu, xas llant, mačči d ulac maḍi akkagi, d acu drus. Ma d tidwilin yerzan taɣamsa taẓayant-agi, d ṛṛadyuwat d tilivizyuwat neɣ d iẓeḍwan-agi inmettiyen. Ma tebɣiḍ, si tama-agi iẓeḍwan inmettiyen, nga-d ciṭ taqejjirt, netteddu akken nessawaḍ isalli, ama d adlis amaynut, ama d ayen i d-uran ɣef udlis-nni, nettaɛraḍ akka. Daɣen, di tallit uqbel aṭṭan-agi i d-yennulfan, netteddu, nettaweḍ tudrin neɣ anda tella kra n temzikkent, nessawaḍ idlisen-nni i yimeɣriyen, meḥsub ur nettraǧu ara kan imeɣri ad iruḥ ar tnedlist, imi llan wid ibeɛden di tudrin ladɣa, ur ssawaḍen ara ad d-ruḥen ɣer temdinin i wakken ad aɣen idlisen. Nettruḥu ɣer temzikknin, nettazzal aṭas, nessawaḍ. Yeɛni, si tama-agi yelha s waṭas, d acu atan yezwar-aɣ-d waṭṭan-agi dɣa igzem-aɣ-d abrid. Si tama nniḍen, xas akka nebɣa ad nessebɣes kra n yilmeẓyen neɣ kra n wid yettarun irkelli, ur nelli ara meḥsub d axxam n teẓrigin aqdim i yesɛan tadrimt i iǧehden i usiweḍ n wayagi, dɣa netteddu kan ciṭ ciṭ. D acu, si tama tɣara neɣ la qualité, ur nettaǧǧa ara ad iɛeddi wedlis kan akka i ixuṣṣen neɣ am akken yella anda nniḍen, imi nwala yakan atan nezwar-d deg wawal seg llan ula d idlisen neɣ d ungalen wwin arrazen, ad teldiḍ asebtar amenzu, ad tafeḍ azal neɣ ugar n 20 n tuccḍiwin n tira. Tagi ma ulac maḍi, maḍi irkelli, yella yiwen ad iqelleb di taddart-is, ad d-yaf aselmad n tmaziɣt, ad s-d-taɣti. Tagi ma ulac ur yessin ara netta. Mačči d lɛib ma yeqsed yiwen aselmad, ad iniɣ ulac taddart ur nesɛi ara aselmad n tmaziɣt. Yerna d nitni taggara-agi s lferḥ d ameqqran ad ɛiwnen ciṭṭaḥ deg useɣti neɣ deg di ṛṛay-nsen ɣef wayagi. Taggara-agi daɣen, aṭas i d-yegren iman-nsen d iselmaden, uɣalen ttarun, nwala aṭas, dɣa yessebɣes Mass Cemmax, Mass Saɛid Cemmax, deg ugezdu n tmaziɣt di tesdawit n Mɛemmer. Aṭas n yilmeẓyen i yessebɣes, uran, meḥsub xas gan-d taqjirt zik, uran kra d iḍrisen neɣ d tullisin, uɣalen uran-d ungalen, meḥsub s usebɣes n uselmad-nni-nsen akked yimeddukal, dɣa ssawḍen aṭas i d-irezzun ar ɣur-neɣ akkagi ɣef usuffeɣ n wungalen. Llan wid iwumi nessufeɣ, llan wid i nwehha abrid nniḍen. Meḥsub nekni mačči kan, xas d ayen umi ur nezmir ara nekni, nezmer ad nwelleh ameskar ad iruḥ ɣer uxxam n teẓrigin nniḍen, neɣ ad yessufeɣ s yiman-is, ama d l'auto-édition, ad yesseddu s yiman-is, neɣ am akka ad yettekki deg warrazen, neɣ d acu, amer ad d-iban wedlis, neɣ ad d-iban uɣanib-is. Akken llan diɣen wid ula iwumi nettak idlisen, neɣ nessawaḍ-aten armi d ɣur-sen, ladɣa imezdaɣ n tudrin akka, yiwet tallit akkenni, aṭas i ɣ-d-ittceggiɛen akka, nessawaḍ-asen idlisen armi d axxam meḥsub. S wayes ttawil imi nezmer, mačči ur nezmer ara ad nessaweḍ irkelli i yimdanen, d acu wid i ɣ-iqerben, neɛreḍ akka, ladɣa di tallit-nni mi iḥreṣ mliḥ waṭṭan-agi n Covid, neɛreḍ akka, nessaweḍ i kra n yimdanen adlis almi d axxam. Tura, sya ɣer da ttilint-d akka tektiwin, nexdem aya, nexdem aya, d acu ur yella tazmert ulac akken qqaren, maca netteddu, nettaram ahat ad tbeddel ciṭ teswiɛt ar zdat, ma tuɣal yenqes ciṭ waṭṭan, yuɣal-d umḥerrak adelsan, ahat ad tbeddel ciṭuḥ. Nekkni ad nennerni, tasekla ad tennerni akken. Aseqsi i d-iteddun, uqbel aneggaru, Lḥusin, d acu ay yeǧǧen akka imeskaren i k-yecban, des auteurs, des écrivains, imyura i k-yecban, xaṭer kini umneɣ belli yiwen am Ḥusin Luni, ma yella tutlayt-nneɣ taqbaylit d tutlayt ay yesɛun akka allalen, les grands moyens, ttwaliɣ d Yasmina Xeḍra, ttwaliɣ d Amin Zawi, ttwaliɣ d Kamal Dawed, n teqbaylit, yeɛni, maca mazal ur newwiḍ ara s annect-nni, acu ay yeǧǧen azekka tasekla taqbaylit ad tuɣal ad tettaččay popwa, akken i qqaren axwiz, u daɣen imyura i k-yecban ad d-fraren, u daɣen ixxamen n teẓrigin, kiki ad tesɛet isem daɣen meqqren, ad uɣalen ad snuzun s waṭas, imɣaren ad qwun. D acu ay yeǧǧen annect-agi ad d-yas sya ɣer zdat? Tmuɣli n umaru i yesɛan akkaki tirmit am keččini. Tura zemreɣ ad d-iniɣ ahat d imeɣri kan, d imeɣriyen kan ma yella llan s waṭas. Ma yella llan yimeɣriyen, ameskar mačči ad d-yessufeɣ kan yiwen n udlis dɣa ad yaɣ ṭṭerf. Imi nwala aṭas akkagi ad yessufeɣ adlis yiwen, sin akin dayen ad yefcel, ami ulac aṭas imeɣriyen. Ahat ma nessebɣes ilemẓiyen yeqqaren ama di CEM neɣ di tesnawit, neɣ ula d wid yeqqaren di tesdawit ɣef tɣuri, ahat iselmaden n tmaziɣt sɛan yiwet temhelt meqqren deg waya. Dɣa llan wid yessebɣasen tura inelmaden-nsen i wakken ad ɣren idlisen. D acu, ma akken walaɣ, ahat drus, awufan, ma d-ttmektiɣ akka ɣer zik, mi nella neqqar nekkni, aselmad n taɛrabt ad ɣ-d-yini awit-d akkagi 1000 frank neɣ 2000 frank, ad wen-d-aɣeɣ idlisen. Ttaɣen-aɣ-d timucuha n taɛrabt, lweqt-nni d taɛrabt i neqqar. Tura qqareɣ-d di lweqt-nni, xas ulamma mukan deg iseggasen n 90. Awufan ula d iselmaden n tmaziɣt zemren ad xedmen akka. Ciṭ seg-sen, ciṭ seg ibabaten neɣ si tdukliwin akka, les parents d'élèves, ibabaten n yinelmaden, ad d-ttawin kra n yedlisen, ad sbeɣsen igerdan-nni i wakken ad ɣren. Tura timucuha llant s teqbaylit. Aṭas i d-ssuqlen ɣer teqbaylit, aṭas i d-yesnulfan, zemren ad sbeɣsen seg uɣerbaz amenzu arma d tasdawit s ttawil-agi. Yella ttawil nniḍen daɣen, ahat iselwayen n tɣiwanin, tiɣiwanin, ayɣer ala ur seɛɛun ara timkarḍiyin-nsen? Ad sɛun tamkarḍit di tɣiwant, yal mi ara d-yeffeɣ wedlis amaynut, d acḥal n tɣiwanin i yellan di tmurt n Leqbayel? Lukan yal taɣiwant ad d-taɣ adlis, atan mačči d 1000-agi i nessufuɣ tura ara d-yeffɣen. 1000-agi ahat ur ttkafin ara, ad ilin di temkarḍit. Win amezdaɣ ad ten-yaf, amnadi ad ten-yaf, yal yiwen ad ten-yaf. Akked tdukliwin daɣen, tidukliwin tidelsanin zemrent ad sbeɣsent ayagi, ama d ibuddan i yilmeẓyen, imi nettwali deg unebdu, ladɣa wid i d-ittawin lbak neɣ d lbiyam, ttaken-asen kra n warrazen akkagi. Dɣa ayɣer ala, mačči d tiktabin n teqbaylit ara sen-fken deg umkan n tektabin n tefransist neɣ n tektabin n taɛrabt, imi nettwali akkagi d acu iḍerrun neɣ d acu. Tigi ahat d ciṭ n tektiwin amek i nezmer ad nessebɣes neɣ ad nesnerni annar-agi bla ma nger-d taluft tasertant ar daxel n winat n unnar. Acku limer ad d-nuɣal ɣer tsertit, limer d awanek i yeddmen, limer yelli uwanek i yeddmen ɣef tayet-is tasekla-agi, tili mačči akka, tili ad sbeɣsen ixxamen n teẓrigin, ad sbeɣsen imura, ad sbeɣsen ula d imeɣriyen, ama s tfaskiwin, ama ur ẓriɣ ara ma s tedwilin deg imaṭṭafen, mačči d yiwet, mačči d snat. D acu tura, nekkni di leɛḍil ar d-banen iberdan nniḍen, ahat akka kan i s-d-yewwi. Ma yella aselway n tɣiwant d imezdaɣ i t-ifernen, ayɣer ala, meḥsub mačči s ufella i t-id-sbedden, meḥsub d win i d-yekkan seg ugdud, yeẓra d acu i d tilufa n tutlayt-is, i d tilufa n tmetti-s, ayɣer ala ur yettenkar ara? Dɣa llan, dɣa nwala di kra n tudrin, d leqhawi, gan akkagi tiɣemmert anda sersen idlisen, d lqahwa, win yebɣan ad d-yeddem adlis ad t-iɣer. Ayɣer ala ad t-naf di leqhawi, ad t-naf deg umukan iɣimi di tudrin, imi taggara-agi nwala ttaken arrazen n taddart icebḥen, ama di Tizi Wezzu, nulfa-d daɣen ula di Bgayet. Ayɣer ala ur ttekksen ara ciṭ si tedrimt-nni, ad sbeɣsen daɣen tamkarḍit icebḥen, neɣ ad sbeɣsen taɣiwant yesɛan tamkarḍit icebḥen? Tagi d ciṭ kan n tiktiwin, meḥsub win aselway n tɣiwant neɣ wid iferrnen, mačči kan ula n tɣiwant, ula di l'APW neɣ d imḍebbren merra, zemren ad sbeɣsen tasekla ma tella-yasen di lbal-nsen. Ma tella, daɣen amek i tezmer ad sen-tili di lbal, ma yella ahat ttcetkin-asen neɣ d wid i ɣ-yecban irkelli kat, ttmeslayen-asen ɣef wayagi, ahat ur ẓriɣ ara ma ur ten-yewwiḍ ara, ur ten-tewwiḍ ara taluft, neɣ ur tt-ḥsiben ara d taluft tamezwarut, ahat zwiren tiyeḍ. Win i yecban, ad iniɣ d idles i d taluft tamezwarut. Tanemmirt a Lḥusin, nusa-d ar taggara, qqim kan usteqsi aneggaru. D asteqsi ahat ay iweɛren fell-ak, acku bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ulac ccek belli Ḥusin Luni, mi yuɣal kiki d amaru, d imru igerrzen, une belle plume, d akken yeɣra aṭas yakk ayen ahat i d-yennulfan di tsekla taqbaylit, ad tt-nawi seg Lwali n Udrar n Belɛid At Ɛli, llan kra qqaren d tullist, llan kra qqaren d ungal, nekkini ɣur-i d ungal, akkaki, ya lukan ad iwezzil, alamma d imura-agi ilmeẓyen i d-yeffɣen taggara-agi, ad nɛeddi si tsuta n Ɛmer Mezdad, n Saɛid Saɛdi Askuti, n Racid Ɛlic, ahat bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, d acu n wungal i teɣriḍ yejbed-ik-id mliḥ, yeɛǧeb-ak mliḥ, mliḥ, seg wayen akk i yuran Yiqbayliyen ar tura? Seg wayen teɣriḍ. D acu ad ak-iniɣ, yal amaru neɣ yal adlis, yella wacu i d-nettaf deg-s d ccbaḥa neɣ d amaynut. Bdu-tt-id si Dda Ɛmer Mezdad, ar Salem Zenniya, ar wiyaḍ, ar yilmeẓyen yecban Murad Irnaten, neɣ d Nufel Buzbuǧa, neɣ d tasuta-agi d-yernan, d Cabḥa Ben Gana, neɣ d Lyas Belɛidi, mačči d yiwen, mačči d sin. Yella, yal tikkelt nettaf-d d acu n umaynut i d-ttawin. Meḥsub yal yiwen yesɛa kra, ahat d aɣanib neɣ kra n lmil, yettmal kra n usnulfu amaynut. D acu, ahat limer ad d-yili, ad ttilint akka ahat temliliyin gar yimura-agi, gar yimusnawen n tsekla, ahat ad d-nessifrir, imi ur zmireɣ ara ad k-id-ssifrireɣ, ad k-d-iniɣ adlis-a yelha, yelha, nekk ad iniɣ lhan irkelli, s kra n win i d-ɣriɣ, yejbed-iyi s kra deg-s, mačči d yiwen, mačči d sin. Ad d-tafeḍ Lyas Belɛidi yeḥka-d taqsiṭ n yiwen i d-iruḥen si Tefriqt taberkant ɣer tmurt n Lezzayer, anda i yerwa lḥif armi d asmi d-yewweḍ ɣer tmurt n Leqbayel, yufa iman-is, ma yufa ziɣ mačči d yiwet tmetti, akken i yettwaḥqer zik di tmura-nni nniḍen n Lezzayer, d wamek yella di tmurt n Leqbayel yemxallaf, meḥsub yefka-d, ahat nekkni nettak-d akk s imura, nettaru-d ɣef iwudam i yellan d iqbayliyen, netta iruḥ yejbed-d yiwen wadem i yellan mačči d aqbayli, d si Tefriqt. Ad naf Dihya Lwiz i d-yuran ungal s tebratin, am wakken i tt-id-tebda tsekla tagraɣlant zik, akka d tibratin, tessali-d ungal-is s tebratin-nni. Ad naf Murad Irnaten i d-yesxedmen awadem ma drus, i d-yesxedmen asugen mliḥ deg-s. Ad naf Nufel Buzbuǧa di tullisin i yesḍalen akkin s teknikin tatrarin di tsekla, meḥsub kul yiwen yeɛreḍ yejbed-d amaynut sya u sya i wakken ad d-yeg amaynut-is netta, asnulfu-is netta. Ahat ar zdat ma yella usenqed dɣa d ay ixuṣṣen tsekla taqbaylit, ma yella-d usenqed ad ɣ-d-ssifriren akka imura ara weṣṣin, fiɣef ara weṣṣin imeɣriyen ad ten-ɣren. Meḥsub tagi n warrazen, d win yewwin arraz i yufraren, neɣ tagi, ur cukkeɣ ara. Imi nwala, am akka i d-tbedreḍ seg lli tenniḍ-d Amin Zawi neɣ d Kamal Dawed neɣ d acu, atan nwala ula deg Amin Zawi i imucaɛen s waṭas di tsekla tazzayrit tettwarun s tefransist. Ula d netta yettekka deg warrazen Muḥemmed Dib, ur t-id-iṣaḥ kra. Meḥsub ma tmuqleḍ, la qualité neɣ taɣara n wayen i yura akkenni, ahat ad tufrar ɣef wiyaḍ-nni. Meɛna ad teqqim arraz neɣ taseqqamut n warraz, ad teqqim d tamuɣli n rebɛa-nni neɣ n xemsa-nni i t-ifernen. Ahat lukan ad nbeddel taseqqamut, ad d-nawi xemsa nniḍen, ad d-ssifriren yiwen nniḍen. Akka, d timuɣliwin. D acu ccbaḥa, ayen icebḥen neɣ ayen yelhan neɣ ayen igerrzen, d netta ara d-iqqimen i umezruy, d amezruy kan ara yesɣerblen, ladɣa si ar zdat ma llan-d yimsenqad n tsekla. Akka, imir-a nesɛa ahat Ɛmer Ameẓyan, nesɛa Muḥend Akli Ṣalḥi, nesɛa Neṣreddin Ayt Waɛli, ayɣer ala ad d-ilin ar zdat wiyaḍnin ara d-yessifriren akka, ad d-yefken meḥsub s tmuɣli, ad d-yefken udem n tsekla-agi s tmuɣli n wid yettwaxeṣṣen, neɣ spécialistes. Tanemmirt a Lḥusin. Newwi-d tasaɛet, ma nettaf ur tkeffu ara. Nekfa-t-id akk yiwet yiwet, ad nuɣal ahat sya ar zdat akked iskasiyen nniḍen yid-k, d udmawen nniḍen. Ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, Lḥusin. Ak-iniɣ tanemmirt, Dda Racid, ɣef tegnit-agi, tanemmirt akk i leqdic-ik, neɣ afud igerrzen i leqdic-ik deg wayen nniḍen, imi nwala mačči d ayen isehlen, d azaglu neɣ d annar umi ilaqen aṭas n wussisen, beaucoup d'efforts. Ahat ar zdat ad d-ilin aṭas n wid i k-yecban, ula d keččini ara yefken tignatin akka, neɣ ara d-isnulfun tignatin yecban tiki. Tanemmirt. Wid tid i d-yettwalin TQ5, akka i d-tusa taggara n tedwilt-agi i d-isemlal nekk d umaru aqbayli Ḥusin Luni, i s-nemlil d tedwilin nniḍen, d udmawen nniḍen n tsekla taqbaylit. Ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.